шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәҳардыруеит. Ҳҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Ҳтәыла асоциал-економикатә ҿиара аҭагылазаашьа аексперт иҿцәажәараҿы. Ҳа ҳҭнықалақь аҩныҵҟа имҩаԥго ахаҿрарԥшӡаратә усурақәа иазҳархиаз анҵамҭаҿы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Ҳазҭоу амчыбжь еиуеиԥшмызт хҭысла. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа араионқәа рахь имҩаԥигоз агәаҭарақәа ирыцҵан, имҩаԥган аиҳабыра реилазаара аилатәара. Иара убасгьы аполитика, аекономика, акультура хырхарҭақәа рҿгьы ирацәан имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Даҽазныкгьы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Амчыбжь алагамҭазы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут агәаҭара мҩаԥигеит Ԥсоутәи агәаҭара аушьҭырҭатә ҭыԥ азааигәара иҟоу аҭыԥқәа рҿы. Уи хықәкыс иаман ауаажәларратә леишәа арӷәӷәара, автомашьынақәа рыргылара анаԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо ашьақәыргылара. Аминистр иазгәеиҭеит, ҳреспублика ашҟа иаауа уи ахәшьара шарҭо аҳәаа иаԥну аҭыԥ аҟны иҟоу аҭагылазаашьа иахәаԥшны. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа ҳаԥхьаҟагьы аҽанҵаратә реидқәа рымҩаԥгара иацырҵоит, амашьына рныҟәцаҩцәа ауааԥсыра рымҩангаразы ашәҟәы рымоу ирымаму ашьақәыргылареи арыжәтә 20 наԥсҟы зку раанкылареи рзы. Ԥхынгәымза 25 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа даҭааит Гәдоуҭа араион, игәеиҭеит еиуеиԥшым обиектқәа. Урҭ ируакуп асасааирҭа апарк «Черноморец», уажәы «Жемчужный берег» захьӡу, анаҩс араион активи Аԥсны Ахадеи еиԥылеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусура иациҵеит Гагра араион аҟны. Иара даҭааны ибеит агәаҭара аушьҭырҭатә ҭыԥ Ԥсоу. Араҟа иаарласны ахархәарахь ирырҭоит аҳазалхратә шәҟәқәа ахьеиқәдыршәо ахыбра ҿыц. Атәыла ахада убасгьы ааигәа ахархәарахь ирырҭаз аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ аштаб ахыбра дыҩналан ибеит. Аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ аиҳабы атәыла ахада изеиҭеиҳәеит уахыки-ҽнаки аҳәаа ишахысуа 63 нызқьҩык инарыцны, автомашьынақәа ракәзар 11 нызқь. Анаҩс Аслан Бжьаниа амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Аԥсны Ахада далахәын Гагра араион актив реизара. Аизара убасгьы иалахәын аԥыза-министр Александр Анқәаб, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Џьансыхә Нанба, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут. Аԥсны Ахада амчыбжьазтәи агәаҭарақәа ирыциҵеит, аҳҭнықалақь аҩныҵҟа азеиҭашьақәыргылара иаҿу обиектқәа дырҭааит, иҭиҵааит аусурақәа рымҩасшьа. Ҳазҭоу амчыбжь азы Владислав Арӡынба ихьӡ зху Жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза Аҟәа аиҭашьақәыргылареи аусура аларгареи рзы аиқәшаҳаҭра аратификациа азыруит апарламент аилатәараҿы. Уи азы Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарыҩхьан. Жәлар реизара адепутатцәа убасгьы азакәанԥҵаратә актқәа рыхәҭак еизыцҵо ахәԥса ашәахтәқәа рзы азакәанқәа аԥсахрақәа аларгалеит. Аилатәараҿы ирыхәаԥшит 20 зҵаара инареиҳаны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан акадртә зҵаарақәагьы. Ахаша инаркны Жәлар реизара адепутатцәа ԥсшьара ицеит. Арҭ амшқәа рзы имҩаԥысит аминистрцәа реилазаара изаамҭанытәу аилатәара. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы рыдыркылеит: ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма ақәҵара аиҭакра алагалара, Урыстәыла имҩаԥнаго аоперациа ҷыдаҿы иҭахаз рҭаацәарақәа аҳәынҭқарраҿынтә аԥара рзоужьра, ача ахәԥса 2 мааҭк ацҵара уҳәа аиҳабыра зхәаԥшыз азҵаарақәа рацәоуп. Амчыбжь ахыркәшамҭазы Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы ихыршьаалеит ԥхынгәымзазтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рылҵшәақәа. Уи азы ажәахә ҟаиҵеит атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы Владимир Савченко. Иазгәаҭан аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы шынагӡаз. Аҵыхәтәантәи ҩымчыбжьа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ҳтәыла араионқәа рҟны агәаҭарақәа мҩаԥигон. Иара дырҭаан иблала ибеит иҟоу аҭагылазаашьа. Убасгьы раионцыԥхьаӡа активқәа алархәны аизарақәа мҩаԥган. Ҳтәыла аекономика, аполитика, ашәарҭадаратә уҳәа ирзааҭгылан еиуеиԥшым азҵаарақәа. Атәыла ахада имҩаԥигаз агәаҭарақәа реихшьаала алкаа ҟаиҵеит Аԥсны аекономикеи азини ринститут аиҳабы, аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Заур Шьалашьаа. Дахьцаз, дахьықәгылаз араионқәа зегьы рҟынтә сахәаԥшит. Насгьы ахәаԥшра мацара акәымкәа, убраҵәҟьа аиҳабыра инадыркны аус зуа аҟәшақәа рҟын ашәахтәқәа ирызкноума, егьырҭ еиуеиԥшым аус нагӡақәа рзыҳәангьы иҟарҵаз ала иубартә иҟоуп иахьа Аԥсны арҿиара, аекономика аганахьала, асоциалтә ҭагылазаашьа аганахьала хар амамкәа ацара ишаҿу. Уи избан, уажә иаҳҳәазар, абрахь мраҭашәарахьала ҳалагар ҳҳәа сҭахуп, избанда убра 18 кьысқьа амшцәгьақәа ирыхҟьаны иҟалаз даараӡа аԥхасҭақәа, убырҭгьы реиҭашьақәыргылара аҟынгьы усҟангьы аҳәынҭқарра ахада дцаны дшалсыз аабеит, насгьы ирыгыз, ирыбзаз еилкааны, иаарласынгьы ацхыраара шыҟарҵазгьы аабеит, убригьы ибзиоуп уҳәар алшоит. Убысҟангьы иалацәажәеит еиуеиԥшым азҵаарақәа. Еиҳаракгьы сара сызхәаԥшуаз абри аекономика иалҵны шаҟа аланагало, насгьы убри араионқәа рҟны, ақалақьқәа рҟны аихшьаара иахьылышьҭуа, шаҟа рышьҭуа, шаҟа агхаз, шаҟа ацлаз, абасқәа уанухәаԥшлак, рызегьы еидкылан иуҳәозар уажәы, еиӷьу еицәоу ҳәа акәымкәа. Араионқәа зегьы еиԥшуп рҭагылазаашьа. Амала амраҭашәара аганахьала еиҳа маҷк еиӷьуп аԥсгарақәа иҟалазгьы изаха. Убригьы атуризм ахьала еиҿуԥшуазар уажәы иаҳбоит аинформациатә хархәагақәа рыла, Тҟәарчал араион ҳшақәымгәыӷӡоз сынтәа, абри атуристцәа рҭаарала даара ибзианы аусура иаҿуп. Убригьы даара ҳгәы иахәоит, избанда есымша иаҳҳәон, убрахь анапы адкылам, иаҳа ахылаԥшра аҳәынҭқарра аганахьала иамаӡам ҳәа. Уигьы ибзиоуп. Насгьы ҳара иахьаҳауа аинформациа, уи еиҳаракгьы зхатә ус ала иаҿу, насгьы убрагьы маршрутқәа ҟаҵаны, аҳәынҭқарра атуризм аганахьалагьы иадгыланы, убригьы даара угәы иахәартә иҟоуп. Аҵыхәтәантәи азы ҳахәаԥшуазар, Аҟәа ақалақь аҟны аҟаҵарбақәа, ақалақь аиҳабы данцәажәоз, Аешба ииҳәаз убри хар амамкәа иудукылартә иҟоуп. Избанда, економика шышьҭыҵыз убоит, насгьы зхатә ус иаҿугьы рхыԥхьаӡара шацлаз иубоит, агьи еидгыланы аус зуагьы хар амамкәа иҟоуп. Уи анаҩсгьы уа апроблемақәа иҟазгьы ирылацәажәон сара, егьырҭ апроблемақәа ртәы салацәажәом сара, аекономика аганахьала исҳәозар, уа алкаақәа иҟаҵаз зегь рыла ицәгьаӡам. Насгьы абри еиҳаракгьы ашәахтәқәа, абри афымца аганахьала иҟазгьы, убрагьы аиҿкаарақәа анаплакқәа рҟын уагьы 99% иршәоит ҳәа аниҳәаз, уигьы бзиоуп. Агьи нас ажәлар рганахьалагьы аилкаара иалагеит, убригьы ашәара шаҭаху, насгьы абри априборқәа ахылаԥшра азҭо убригьы ықәдыргыло иалагеит. Уигьы цәгьам. Уа 50% изахымсц, аха убригь ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Избанда, ажәларгьы еилыркаауа иалагеит, абас еиԥш аҳәынҭқарра зегь аджьылан, акы иаҿу, акы алаимҵо, ашәахтәқәа имшәо иҟалар, иҵәахны, убригьы абиуџьет шыхамҭәаауа еилаҳкаауеит уигьы. Насгьы зехьынџьара дахьнеиуаз аҳәынҭқарра ахада иҳәон, Урыстәыла аҟынтәи иҳауа ацхыраара иаҳа-иаҳа имаҷуа ишаауа. Уи ҳара уаанӡагьы иаҳдыруан, избанда, анапеиҵара ианыҟарҵаз анаҩсгьы иаҳбоит, зынӡа уа анкьа иҟан 5 миллиардк, 6 миллиардк, 7, иушаны иугозар, 10 миллиардк аныҟаз ыҟан аԥхьатәи, 10-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, 2010-тәи, 12-тәи азыҳәан, аха уажә ус, избанда, Урыстәыла аҭагылазаашьа шыҟоу ҳбоит, ишагхогьы ҳбоит, убригьы еилымкаашьа ҳамаӡам. Убри иаанаго убриоуп, маҷ-маҷла ҳашьцылароуп Аԥсны, ҳхатәы џьабаала, дасу аус ахьиуа, ацхыраара ахьыҟоу аҳәынҭқарра иагнажьӡом, ишызбаз ала, уажә абри ацәажәарақәа иҟаз рыла иубоит, џьара рыцҳарак ианақәшәалома, агьиоума, насгьы дара рымч аҭыԥ аҟынтәи аусқәа аҟны рымч зқәымхо аусқәа рҟны ақыҭа аҟны иахьалымшо, уи аҳәынҭқарра адотациа ҳасабла ианаҭоит, арахь аргьежьра аҭахымхо. Аха убра зхатә ус иаҿу иаҳа хыԥхьаӡала еиҳахо иалагеит. Нас уи зегьы-зегьы ахьырҳәо саргьы сазыӡырҩуан, аха сара исҭахын иҵегьы абарҭ раионқәа рҟны акы аҳәынҭқаррагьы алахәны, знапы зхатә ус иаҿугьы еилахәынгьы, убыс еиԥш маҷ-маҷ рқыҭацыԥхьаӡа еизааигәоу ақыҭақәа ҩба-хԥа еидкылан, абас еиԥш уа ирҳәоит, избанда ҳара иаҳзаарыцҳауеит абрахь аҵарауаа ҳганахьала, иуҳәозар, иалкааны ҳаинститут, азинҭҵаара аекономика рзы аинститут аҟны иадҵаало иалагахьеит абас еиԥш иҟоу апроектқәа. Ҳара иҳахәаша шәзеиқәыршәозар, нас ҳаргьы иҳалшо амаҷ алаҵан, убыс еиԥш ҳгәы иҭоуп ишьақәыргылан еиқәханы иҟоу анаплакқәа, мамзаргьы ҿыц ргылар акәзаргьы, ҳақәшаҳаҭуп аҳәынҭқарра ҳадгылар ҳәа. Аҳәынҭқарра зларыдгыло иахьа аԥхьа иргылан уи абри аправа рымҳәо, абри закәанла ацхыраара, убрагь дара-дара рыбжьара аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵо, нас убри акы андыргылалак ашьҭахь агәынхара ҟамло аӡәы иганахьала убрагьы ииашаны, закәан шьаҭаҭаны амҩа иқәлатәуп. Аха иаабоит маҷ-маҷла аҭыԥқәа рахь ахылаԥшра шамоу. Уи аҳәынҭқарра ахада зегьы дрылсны дахьӡаӡом, изаҳамҳәо, иашан, уи нас иаҳа иахьаҭаху, иахьиԥхьаӡо днеиуеит, иашангьы дныҟәоит ҳәа сгәы иаанагоит, уи аӡәгьы мап ацәикӡом, аха ҳара зегь иаҳҳәо убриоуп, абри иахьнеитәу аминистрцәа наплакқәа иахагылақәо, хәҭа-хәҭала изду, дара рхалагьы абри шыҟаиҵаз еиԥш ирласны, иара ишьҭахь убра ицәырыргаз, иқәдыргылаз апроблемақәа ыҟазар акәхап. Уи ашықәс абжа акәын макьана изызкыз. Уажәы ашықәс нҵәаанӡа иҵегь еиӷьхарц азыҳәан абарҭ араионқәа реиҳабыра ирыԥхьароуп, мамзаргьы дара еицныҟәароуп ҳминистрцәа, ақыҭанхамҩа иазкума, агьи атуризм иазкума, мамзаргьы анаплакқәа рхылаԥшра иазкума, аенергетика иазкума, абарҭқәа зегьы-зегьы иҵегь-иҵегьгьы игәыгәҭамыжькәа ацхыраара ахьаҭаху ицәырыргароуп иахьа, избанда аӡынра ааигәахо иалагацыԥхьаӡа, убарҭ апроблемақәа ҳазцәырҵуа иалагоит. Убырҭ убысҟан иаразнакала ҳаҩн-ҳашьҭамларц азыҳәан иахьа иаҭахуп анападкылара. Ари амчыбжь азын иаҳдыруеит, Аԥсны Жәлар Реизараҿы аиҳа ирбахуаз азҵаара, нас, аратификациа адокумент рыдыркылеит. Уи шәара шәгәаанагарала, нас, аперспективас иамоу, уи зныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳалацәажәахьеит. Са сгәаанагара уи ҩынтә-хынтәгьы ииашаны ишәҳәеит, иаҵшьынгьы игәаҳҭахьеит. Абри аҩыза апроект ду аҟын аҳәынҭқарра хазы ҟалашьа амаӡам, уи еилкаауп. Насгьы убраҵәҟьа ирҭиит, ирҭиит ҳәа иааҟәымҵӡакәа иҳазалхратә иаҳбоит, аинформациақәа рҟны, аинтернет аҟны иаҳаракгьы ианнырҵо, сара уи ус ҳәашьа сымаӡам, избанда, ҳадгьыл ара ишыҟаз инхоит, аҳәынҭқарра ахаангьы анапаҟа ишыҟаз инхоит, насгьы убра ишаны ари аеропорт аҟны уа ихәҭақәа амоуп, иара ахатәқәа. Аинфраструктура аеропорт анырҳәо, уи акәша-мыкәшагьы иаҭахуп, иара убри иахәаша. Насгьы уа иргылатәуп абри анавигациақәагьы, уи нас атехникатә усқәа, уи са саспециалистӡам уи аганахьала, аха са ишызбо убри алоуп, абри аренда ҳасабла, ахархәара ҳәа ашықәсыла уа иарбоуп, ақәшаҳаҭраҟны иарбоуп. Насгьы уажәы ирҳәон, иашангьы ирҳәеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳара ҳажәлар иаразнак ирҭахуп убри ихьӡ-ижәла аилкаара. Ари акоммерциа иаҿу аус аҟны, апроект аҟны иаҿу, уахьнеилакгьы иаразнакала ихьӡ-ижәла ауаа зегьы ирыларҳәаӡом. Уи аҳәынҭқарра аганахьала изыхәҭоу иахылаԥшуа адокументқәа аларҵоит, уаҵәҟьа иахәаԥшуеит, далырмхӡац макьана ирымҳәахьоу, уигьы даналырх усҟан ҩ-проект, ҩыџьа-хҩык ааир ҟалоит. Убысҟангьы ирыларҳәаргьы ауеит, аха ижәла уа изаҭаху, ҳара иаҳҭаху убриоуп, ҳҳәынҭқарра агәра ҳгозар, убра аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵоит, ишыздыруала, ишҳәоуала, аҳәынҭқарра аганахьалеи зхатә ус ала иалазгалази. Убри аурысшәала еиҭаҳҳәахып, государственное частное партнёрство, ахаангьы убри садгылоуп сара, убри ажәлар ирыхәогьы ыҟоуп, аҳәынҭқаррагьы иахәо ыҟоуп, ани зхатә ԥарала изыргылогьы убригьы ихәо иҟалоит. Избанда убри ианырҵоит, абри аҳәынҭқарра ҳганахьала иара идыргало аус, насгьы иара ихаҭа иганахьала иадигало, нас убри шаҟа анахарџь аҭахуагьы, уа афинанстә зҵаарақәагьы убрагьы ианылан иҟалоит убасҟан аиқәшаҳаҭраҟны, нас убра ҽа зҵаарак цәырҵуеит аҵыхәан, убри еиҭашьақәыргылан ианыҟалалак, уажәы аргылара, ареконструкциа ҳәа убри ауп изҿу, ареконструкциа ҳәа. Уи аныҟалалак, насгьы аԥырра иалагома, егьума, уи ҽак иҵегь аиқәшаҳаҭра ҟалоит. Избанда ас еиԥш иҟоу обиект ахаангьы аҳәынҭқарра аӡәгьы нагәҭасны аӡәгьы ииҭаӡом. Ара хылаԥшра шыҟаз инхоит, ҳа иҳамоуп иахылаԥшышагьы, убырҭ зегьы-зегьы иара маншәалан еиқәшәаны иҟалар, уи згәы иамыхәо уаҩы дҟалоит ҳәа сгәы иаанагаӡом, ажәларгьы ирыхәоит. Апаркқәа рхаҿра арԥшӡара, ҳаҳҭнықалақь аҟны зегь бзиа еицырбо аҭыԥқәа реиҭарҿыцра, аҩнеихагылақәа рышҭақәа рҟны ахаҳәцәа ақәҵара, амҩадуқәа рҟны абордиурқәа рышьақәыргылара. Ирацәоуп Аҟәа ақалақь анапхгара иахьатәи аамҭаз аҳҭнықалақь аҩныҵҟа имҩаԥырго аусурақәа. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, урҭ зегь хыркәшахоит аиааира амш аҟынӡа. Аҟәа ақалақь ахада идҵала аҳҭнықалақь аҩныҵҟа ахаҿырԥшӡаратә усурақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Иаҳҳәозар, азеиԥштә ҩнқәа ирыҵаркуа ашҭақәа, ашьаҟа ауаа рныҟәарҭақәа, апаркқәа, Аҟәатәи ашьхаҟны ирацәоуп ҳаамҭазы аиҭарҿыцратә усурақәа ахьцо. Аиааира 152 игылоу аҩнеихагылаҟны инхо ауааԥсыра зыргәамҵуа акы акәны иҟан ашҭаҿы ақәоурақәа рышьҭахь аӡқәа ахьҭатәоз. Иара амҩаду хада иахьаԥну инамаданы, имҩасуа ауааԥсыра рныҟәарҭақәагьы ыҟамызт. Уажәы араҟа ахаҳәцәа ақәҵара иаҿуп, аҩны иаакәыршаны абордиур ҿыцқәа шьақәыргылоуп. Сейчас ведутся работы по улице Аяира, 142. Уже уложили брусчатку и так планируют в кратчайшие сроки заливать бетоном. Вот, да, сам двор. Вот, двор более 30 лет никем не обслуживался в плане того, что не ремонтировался. Люди своими силами старались поддержать и въездную группу, и парковочные места, и также перед домоуправлением номер 3 по улице Аяира мы сделали брусчатку, уложили брусчатку, парковочные места сделали. Ранее там творился хаос, можно сказать так, потому что беспорядочно стояли автотранспортные средства людей, которые там останавливались или проживали там, проживают. И как бы упорядочили угол Ардзинба, Сахарова, ну, уже она переименована Аршба, генерала Аршба, были проведены комплекс работ также по брусчатке и благоустройству дворовой территории. Аҟәатәи ашьхаҿы ҭыԥқәак рҿы аусурақәа цоит, уаҟа ашықәс алагамҭазы ихацыркын актәи арка аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа. Уи ареставрациазы иадыԥхьалан аспециалистцәа. Аусурақәа актәи ахәҭа хдыркәшахьеит, уажәазы ауасҭацәа рнапы алакуп иара аелементқәа реиҭашьақәыргылара, аҭоурыхтә хаҿра архынҳәразы. По поручению главы города были составлены проектные сметные документации по благоустройству самой горы Фуникулёр. Это комплекс арки, смотровая площадка верхняя и фонтан в центральной части. Вот. Эти работы ведутся сейчас до конца этого месяца. Мы закончили, практически уже закончили верхнюю площадку смотровую. До конца следующего месяца, августа, планируем закончить фонтан. И к середине сентября мы полностью завершим работы в комплексе арки. Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә унитартә наплакы ақалақь ргылара апроект аиҳабы Асҭамыр Ԥиԥиа иажәақәа рыла, Гәыма амҩаду амаамынқәа рпитомник ахь узго аҟынгьы аусурақәа рхыркәшарахь инеиуеит. Уаҟа ашьаҟа ауаа рныҟәарҭаҿы ахаҳәцәа ықәҵоуп, ишьақәыргылоуп алашарбагақәа. Работы по улице Гума, которая ведёт к обезьянопитомнику, там расположено панно. Вот, тротуарная часть, каменная часть подпорных стен уже завершена. Остаётся у нас только восстановить именно панно, оно из глины, и его также подсветить. Вот, столбы освещения уже установлены на улице Гума. Тарас Шамба ихьӡ зху апарк ақалақь зырԥшӡо, ауааԥсыра бзиа ирбо аԥсшьарҭа ҭыԥқәа иреиуоуп. Араҟа аусмҩаԥгатәқәа напдыркуп Аҟәа ахадара абзоурала. Апарк агәҭаны игылоу аӡыршә дырҿыцуеит, иара иаҵанакуа адгьыл ҵакы реиԥш. Раԥхьаӡа иргыланы аӡацарҭа еиҿызкаауа аусмҩаԥгатәқәа нагӡан, ишьҭаҵан 600 метра инарзынаԥшуа адренажтә ӡымҩангага. Уи анаҩс ауп адгьыл ариашара, иҩаз аҵлақәеи амаӷи рхыҵәҵәареи иԥхасҭахахьоу ахаҳәцәеи рықәҵара ианалага. Уажәазы аусмҩаԥгатәқәа реиҳарак нарыгӡахьеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы Газа иааира 30 шықәса ахыҵра амш аҟынӡа аусурақәа хыркәшахоит. Работы приблизительно уже сделаны на 50%. Вот, весь объём работ, которые скрыты, мы уже его провели. То, что касается дренажа, эти работы завершены уже. В дальнейшем укладывается сейчас брусчатка, устанавливаются поребрики, уже заказали столбы освещения, их производят. Также мы заказали фильтра и насосное оборудование для фонтанов. Аҟәа ацҳа ҟаԥшь аҿгьы иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа ирҿуп, иара еиҭадырҿыцуеит ажәытә ишыҟаз еиԥш еицакрада. Ацҳа аганқәа, ашьаҟауаа рныҟәарҭақәа рҿы ахаҳәцәы ҿыцны иқәҵоуп, амашьынақәа урҭ ԥырхага рырымҭарц азы абордиур ҳаракқәа шьақәыргылоуп. Именно элементы декора Красного моста восстановились, восстанавливаются столбы освещения, проводка вся, которая, допустим, располагалась на перилах, на перильной части самого моста. Мы его всё, весь этот, как бы, всё это хозяйство уложили и спрятали под брусчаткой. А так вот. Людей беспокоит цвет этого моста. Цвет моста мы не изменим, он исторический цвет, он будет красный, безусловно. Ну, мы консультируемся с архитектурой города, они, в свою очередь, также консультируются с Министерством культуры. И совместная работа как бы принесёт плоды, и всё это будет восстановлено в историческом виде и в первозданном виде. Аҟәа ақалақь амш аҟынӡа ихыркәшан Брехаловка аҟны игылоу арка, иара убасгьы амҳаџьырцәа рыԥшаҳәа ишахәҭоу арлашаразы аусурақәа ирылагоит. Что касается набережной, комплекс работ был проведён там по восстановлению столбов освещения. Работы пока ведутся. Мы отремонтировали комплекс арки на Брехаловке. Работы все завершены были до Дня города. Также был установлен мост, мостик напротив кабинета министров. Иҳәатәуп, иахьатәи аамҭазы ақалақь иахьаҵанакуа акырџьара Аҟәа ахадара рыбзоурала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥысуа, иара убас аҳабла ҿыц аҟны ишьҭарҵоит ахаҳәцәы, еиҭадырҿыцуеит апаркқәа ирыҵаркуа аҭыԥқәа. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.